reto inmenso den full e keten, no? Paki mi ta bisa den full e keten? Pasobra, por ehempel, recientemente tin un caso unda cu un mayor a acerca, of via un mayor nos a bin tene haya sa cu tin un chikito cu no ta bayendo scol, y den mesun seno di e chikito aki mi a bin encontra despues, osea un primo, achterprimo, cu tampoco no ta bayendo scol, por lo menos un cuatro caso den un seno familiar. Imagina bo cuanto mas tin cu si nan no yega na mi oido, mi no sa. Mi pregunta tabata ta, unda e scol tabata ta? Si el a kita e mucha, of el a manda un carta cu e mucha no ta bay scol mas, unda e scol su melding tabata ta cu e mucha aki no ta seca mi mas? Si e mayor aki no a acerca un derde persoon cu conoce un hende cu ta traha seca mi, mi tampoco no lo a haya sa. E otro reto ta, Bureau Leerplicht tin un ley, si tin control mester tuma luga y e mucha no ta bay scol, kico ta e handhaving? Manda e mucha scol bek, informa, pero si e mayor mes no ta para tras di locual cu ta wordo pidi, mi no tin ningun mecanismo pa haci nada. Na Hulanda, cada dia cu un mucha perde scol ta shen euro. Di boet, si. Di boet. Aki nan bo no usa e ley. Bo no tin e ley. Awo, e escogencia ta e ora cu nos tin cu bay puntra nos mes si nos tin cu yega einan. Anto e ora einan, ya, ken a bisa minister, e ta un medida, ken a bisa minister cu si mi yu no bay scol awe mi tin placa pa paga. Pero shownan, si no tin handhaving, wak con e situacion ta bayando, ta, no por, no ta aceptabel. E tur, tur hende mester hunga un rol den e proceso aki. Como minister, e 23 trahadónan ku mi tin, nan nan no ta nan no ta den bario ta ta identifiká fásilmente, pero e ta yega na tur e stichtingnan, instansianan, sociale zaken, tur mester por hunga un ròl den esaki. I p'esei mi ta bisa, p'esei nos ke bin ku un jeugdbeleid i nos ta trahando riba un jeugdbeleid. E koperashon entre departamentonan, e versnippering ku tin no ta yuda e kousa. Ya, tin kasonan por ehèmpel ku por ta un sociale zaken sa di dje, òf un kaso ku por ta un kualkier stichting ku ta aktivo sa di dje, pero nan entre nan no tin koperashon òf no tin dato, interkambio di datos, ke men yu hende no sa, anto na final di dia ora ke baka hoga e tur hende ta bin na mesa, nos no por a premirá esaki, pero nos mester por tin mihó koperashon tambe. I un reto grandi ku nos tin ta e uniformidat di nos leerlingvolgsysteem. Na Aruba, y esey nos ta bay firma un acuerdo awor aki nan cu Minister Heindor di Corsou, nos mester uniforma e sistema unda cu tur scol ta acopla na un sistema di volgsysteem di un studiante. Ke men si es mucha a val uit den e un sistema ey, bo por wak, ah e mucha aki no ta biniendo scol. Awor aki nan kada skol tin nan volgsysteem i e sistemanan aki no ta gekoppeld na otro. I hopi dje sistemanan aki ta sistema di registrashon. Dus nan ta nòmber, adrès, ki klas nan ta, pero nan no ta volgsysteem. Ku desde, por ehèmpel, bo tin un sistema na Wit Gele Kruis, di ora bo nase te ora bo ta na voortgezet onderwijs, ta un sistema tin. Por ta no ta tur hende mag di wak tur informashon, pero bo ta traha e sistema na un forma ku ban bisa si Wit Gele Kruis a wana kuater aña ku un por ta e mucha aki ta bai tin un nesesidat adishonal di ondersteuning, e por a geef e an, nan ta identifiká un reto den sierto groei, den sierto kresementu, anto e ku ora ku el a drenta skol, e skol sa kaba ku ah mi tin ku tene kuenta pasobra Wit Gele Kruis ta geef an ku e mucha aki aparentemente por ehèmpel ku ku spraak e no e tin un reto. I asina bo ta sigui vòlg, anto nos no tin e sistema ei. Dus si un skol sa ke mucha no ta bin mas, e geef aan na bestuur, pero e informashon kai na kaminda òf e no yega debido, yu hende no sa unda e muchanan kita, tanten ku algo no sosodé òf ku un mayor no yega anto informá. Anto esaki no por sigui asina mas, nos ta invertiendo awor akinan den un leerlingvolgsysteem, esei ta e planifikashon ku nos tin pa Aruba ta uniformá manera Kòrsou. Pero tambe ku esaki ta wòrdu gekoppeld na e instansianan ku kisas eventualmente Bureau Leerplicht bo no tin ku bai yena un formulario mas. Bureau Leerplicht tambe ta akoplá na dje. Momento ku e mucha no ta biniendo skol, el a haya un un notifikashon kòrá, e mucha aki no ta biniendo skol. Di biaha ta sali bai wak. I momento ku nos yega zover, haya mayor òf no haya mayor, pero si bo haya mayor tambe, i si e mucha no ta bayendo skol, kiko ta bai ta e konsekuensia di dje? Den momento aki no tin ningun lei, mesun kos ku e lei di kinderopvang, no tin handhaving, ni e MB pa handhaving a wòrdu traha.